Akari baria baukari na Muthuro ni bethirite nende bakithukira munda ya muthuaniru umwe uria ukwirikana na kumenyekana ya Ntoiti, uria ukwirikana nende nethirite akitha mukari oo wa miraa na kuitanga miraa yawe, bakiuga muthuaniru uu nikethirite akia atua ba miraa kanya kawita utumire u, na batikwirwa ni na mwendwa woo Justus Gitonga ari mwanka thaa ii. Akari baa baria baukari na Muthuro nende ni bethirite bakiuga no mwanka bethire bakirwa ni na mwendwa woo ari, bakiuga mundene yuu ni kwethire nende akiringa thimu na muthiene nguo ciawe ciethira ciitirimo mwithoni wa ngaya. Untu uria bakuuga mwanka thaa ii no mwanka bethire bakirwa kioto kia mwendwa woo ni na akiri. Marion Karugi aina riboti ii. Ni Muthuro uyu uria baukari nayo, akari na aturi ba Nkiboe, na aria baithitie nyumba na ututa miraa ya Thuranira Ntwiti, uria waete Justus Gitonga ngugi ya ukaria miraa. Gitonga uria mwanka riu utikumenyekana kethira ari mwoyo kana korwerwe na mwiri jwawe jwaithwa. Nyuma yawe kuringira mwene munda juu thimu kuri utuku na kumumenyethia nawete mwamba, na Ntwiti eukinya mundene, aririkana ariuga uti muntu wonere ni ndamu ake atirimire, na nikio etumi mwanka riu ari mpine cia borisi ari muthoenirua wendera ucunkuni bwitite na mbere, untu akari bakua batiuruka mwanka riria bakamenya kethira Gitonga ari mwoyo kana nakuite. Nigatibirwe mbura ingi rukiri ati kiria igita utugwa na muntu uria ukuite atironwa. Na batu antu ba Kibukona na Nkiboe na Omega ni tuthuri. Mwanka antu bonthe. Itonga biu bigweta utwa kilani biukaina ngari ntune. Na atio bena bo na muntu ationekete mwanka thaa ii turi. Irio antu bonthe bathure bauga kila kiu kugenda utuwa na antu muntu atikwoneka uria ukuite. Bathura bakitema kionthe. Na worukiri thaa 12, atwa itonga ibikwiyite gutua miraa batumi. Na ibatu itu wacia na ata beyite gutua miraa, na batu tutirona itonga. Babaingi ibeyawa ngui cila, na bakaria na mbwindi yaira ngui iu ekila. Nikio nintu turamucwira na tiumwacia, twarita ngui iji, ikio nintu ukwona tututire mpempe na kila twauga ethira kituti uu akamenya obwo Nkiboe twina muthuro jumunene mono. Na mwanka thaa ii ndi na ururu bunene mono, nontu bwa itonga, nontu bwa itonga, atiite yaani twana tunini na mwekuru uu uti, atiumba na inya kurera twana tuu. Ndi na ururu mono nontu kwanza Gitonga, ni nthaka ekwa muthenya ndakiite inya nkabuta nkiirite itonga, na thaa ii nti umwona. Itonga no uratugwatirite ndene njia yonthe na natigite twana twayo tunini na mwekuru. Inkuromba thirikari buru integerere thina iji, itigire kumenya imbi biri, ketha into iti umborwerete mwana kenda atuchunya munda. Kiri akari baa na Muthuro. Na tuti matharike munda noku. Na igwe yandikite muntu nakuite, na no muntu uu, utikumenya na etite, na narawitite. Nowe na kimba nonanie. Ico augire netitwa ni itonga, itonga iku? Mwamba uria wererwa iku? Tutiumwona, tutikwona itonga, tutikwona mwamba uria etanire na naringite thimu. Na indaugire oro. Thimu antu etene chunguzo na inya sana. Nontu itonga ibithukite biorwa ankia. Biorwa ankia bikathika miundene yoo. Na muno, barenda thirikari ite na mbere kubwithia ncunkuni ni maruru benayo, mwanka bone mwendwa woo, na mukana buru yukinyire mwingi ati batitikiria muntu no uriku utonya mundene yuu, mwanka riria bakoona kimba kana itonga ari mwoyo. Kwou kinya naarua, thirikari niro tutirurukite nontu muntu atonwa. Na Ntwiti nauwe na mbeca, agaita mbeca ature. Na ature twone, kethia Nkiboe kiri o nkiikari gutuma muntu akua mwanka thii muntu ationekete. Na twina ururu bunene thirikari, bukarea kubatiria nteto iu, na Ntwiti akiagurwa akalukirua. Batue twaborwa! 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 Na ata muntu uya ukuma mundene yu akiuga into eto amutumite. Arua we na mbeca. Batue natue turinkia. Turenda thirikari itufutialie, ituthiatire muntu uu wetu mwanka oneke, nontu mwanka thaa ii tutaewa thirikari ya ukuma mwithone ucwa mwendwa wetu yawe itonga, nontu tutamwona. Nkiripotera Weru TV kuuma Nkiboe, Igembe Central, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.